2012 ning, shaning nnan hpe anhte hkap pang la ai, 2011 ning hpe shakram ai, New Year Eve worship season hpe ya kaw na anhte hpang wa saga. Shawng nnan chyum mungga ngai hti mayu nngai. 102 na shakawn kungdawn, 1 kaw na 3. Mung shagu Yehowa hpe kabu jahtau nga mu. Yehowa hpe kabu gara ai hte daw jau nga mu. Shi a man de mahkawn mangwi let shang mu. Yehowa gaw Karai Kasang rai nga ai chye mu. Shi anhte hpe hpan da mi ai rai nna, anhte shi a masha ni rai nga ga ai. Shi a amyu hte shi a udat na sagu hpung anhte rai nga ga ai. Dai ni gaw, 2011 ning a lahpang jahtum na shani rai nga ai, shana de rai nga ai. Ya, nani hkying hkum ni sha nga sai i, shaning ting anhte hkam la ai, shaman chyeju hpe anhte aja wa, n-gun mi alu rai na, dai Madu Karai Kasang hpe anhte mahkawn shakawn nga law. Dai Madu gaw mahkawn shakawn ai hpe ra sharawng nga ai, shaman hkungga hpe ra sharawng ai hpe rai nga ai majaw, anhte yawng hkra hte n-gun mi alu rai, Wunpawng chyun hte ka manawn let, dai Madu hpe anhte mahkawn shakawn ai sa ga law. ကျွန်မများ အသက်တာကို ပြန်လည်စဉ်းစားတဲ့အခါမှာ ဘုရားသခင် ကျေးဇူးတော်ခွက်ဖလား ကျွန်မ အယောက်စီတိုင်းမှာ ပြည့်လျက်လျှံလျက် ရှိနေပါတယ်။ နေ့စဉ်တိုင်းလည်း ဘုရားသခင်က ကရုဏာတော်အသစ်ကို ခံစားလျက် ရှေ့သက်တာမှာလည်း ဘုရားသခင် အကောင်းဆုံး ပြင်ဆင်ထားတယ်ဆိုတာကို ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ ဆက်လက်ပြီး ဘုရားသခင် ကျေးဇူးတော် စိတ်တော် ကြွင်းမဲ့ဖြင့် ဘုရားသခင်ထံတော်သို့ အသံလွှင့်လျက် အားရပါးရ ဝမ်းမြောက်သော စိတ်နှလုံးကို ချီးမွမ်းကြပါစို့။ 2011 ning, shaning tup woi awn wa ai Karai Kasang a chyeju hpe anhte chyeju shakawn ai ten re. Chyeju shakawn ai hta e, Karai Kasang a man hta hkat hkrang ai manam pyaw shagu hkungga byin tai na matu gaw, anhte shut hpyit tawt lai ai yubak mara hpe shawng n hpyi nem, n tawng ban ai rai yang, Karai Kasang a man hta e hkat hkrang ai manam pyaw ai shagu hkungga tai na n re ai. Dai rai majaw, Karai Kasang a man hta e anhte a hpyi jahtau ai nsen hkat hkrang lu na matu, anhte shut hpyit ai yubak mara hpe shawng anhte hpyi nem tawng ban ra na ga ai. Shaloi, kyu hpyi nem tawng ban ai, mara hpyi nem ai ngu shaloi gaw, ja ja rai na, ratsap nna e, hpyi ai, hpyi nem re shaloi masha shada pyi gaw, ja ja rai na, "E, ngai tawng ban sai," nga yang, hkap la i? N hkap la. "Ngai tawng ban sai le," hkap la i? N hkap la. Dai majaw, masha pyi gaw, tawng ban ai nga shaloi, gara hku galaw ma ai Japan ni gaw, gara hku tawng ban ai rai? Gum dagup nna e tawng ban ai. Dai majaw, anhte gaw, daram pyi, Japan ni ram anhte n lu gum dagup ai rai timung, lama manu dum jang, Karai Kasang a man kaw anhte a hpyi jahtau ai nsen hkat hkrang shangun mayu ai rai yang, punghkum gaw loi mi htep sam ai. Rai timung, manu ai ni nga jang gaw, anhte Karai Kasang a man kaw hput di nna e, Karai Kasang kaw akyu hpyi nem tawngban ga. Di ga, Madu Karai Kasang Wa e, na chyeju hpe shakawn ai law. Nang anhte hpe tsawra ai majaw chyeju dum ai. Nang anhte hpe hpan da ai majaw chyeju dum ai. Nang anhte hpe e, dinghta mungkan ga kaw na asak hkrung lu ai chyeju jaw ya majaw chyeju dum ai law. Hkrung nga lu na matu wenyi jaw tawn da ai. Rai timung, Karai Kasang a chyeju hpe anhte malap mali kau ai ten ladaw law law rai sai, anhte hpyi nem tawngban ai law. Karai Kasang gaw anhte hpe hpan shalat tawn da ai re, rai timung, hpan Karai Kasang hpe malap kau ai yubak mara hpe mung anhte hpyi nem tawngban ga ai. Karai Kasang gaw anhte hpe hkrung nga shangun nna, shinggyim masha a matu hkrung mahkrung tu matu mahkra hpe ra rawng ai lam lama mi mung n nga hkra, hpan hpajang tawn da ya sai re. Rai timung, dai chyeju ni hpe malap kau ai ten ladaw anhte law law rai sai, anhte hpyi nem tawngban ai law. Anhte a yubak mara madun nem ga yang, yubak tsap kawp raw dat kau ai Madu re ngu na mungga kaw wa ai hte maren, dai mungga hta lakap nna anhte a shut hpyit yubak mara ni hpe tawngban nga ga ai law. Tokyo Jinghpaw Wunpawng buga hkalup hpung masha jinghpan yawng hte myit mang shapawn let tsaw htum ai Madu Karai Kasang hpang de sit shang sa wa nna, shut hpyit tawt lai ai yubak mara ni hpe hpyi nem tawngban nga ga yang, sumsing lamu Karai Kasang Wa man hta hkat hkrang ai manam pyaw shagu hkungga byin tai u ga law. Karai ning jahtum ai kaw, hpang ai kaw na htum ai du hkra, woi awn wa ai Madu Karai Kasang nang re majaw chyeju dum ai law. Madu Karai Kasang Wa e, ndai dinghta mungkan ga kaw e, shaning tup asak hkrung lu ai chyeju, Karai Kasang a chyeju re, dai hpe mung anhte malap kau ai, mara dat ya mi, anhte hpyi nem ai. Sha ging ai hpe e sha shut lu shut ai yubak mara hpe mung anhte hpyi nem tawngban ga ai. Sha ang ai hpe n chye tam sha ai yubak mara hpe mung anhte hpyi nem tawngban ga ai law. Madu Karai Kasang Wa e, nsa ging ai de e hkawm sa shut kau ai yubak mara hpe mung anhte hpyi nem tawngban ga ai. Sa ra ai de n kam sa ai lagawn lamawn nna e hkingtum taw nga yubak mara hpe mung anhte hpyi nem tawngban ga ai. Nawku ging ai Karai Kasang hpe e nawku lu na malai, n nawku kau ai yubak mara hpe hpyi nem tawngban ga ai. N nawku ging ai mungkan dinghta ga kaw na chyinat Satan a hpang n dum shami hkan kau ai yubak mara hpe mung anhte hpyi nem tawngban ga ai. Kahpu kanau, kanu kawa ni hpe shut hpyit ai yubak mara hpe mung hpyi nem tawngban ga ai. Kashu kasha ni hpe shut hpyit ai yubak mara hpe mung anhte hpyi nem tawngban ga ai. Makau grup yin hpe e shut hpyit tawt lai yubak mara hpe mung anhte hpyi nem tawngban ga ai. Shut hpyit ai yubak mara ni hpe anhte n madun ai, n madun nem ai rai yang, Karai Kasang a man hta e anhte a hpyi jahtau ai nsen hkat hkrang na matu n mai byin ai. Dai re majaw gaw, dai ni 2012 ning shaning ningnan de ya shang sa wa na re, shang sa wa shaloi, chyeju ningnan de anhte shang sa wa mayu ga ai. Karai Kasang a mauhpa chyeju hkam la nna, Yehowa Karai Kasang hte htinglu htinglai lu na, ga shaga lu na, matut mahkai lu na, Yehowa Karai Kasang hpang de anhte hpyi jahtau nsen, lapran kaw dingbai dingna jahten sharun ai yubak n nga u ga, n shindang lu ga, Yesu Hkristu mying ningsang hta anhte hpyi nem tawngban nna, sit shang sa wa ai shaloi, Yehowa Karai Kasang a chyeju hte anhte du dep shang wa na ngu na kam ai law. Dai majaw ra hpyi nem tawngban ga ai Madu Yesu Hkristu ningsang hta akyu hpyi law. Amen. Rai timung, sumpu hte nanhte a lapran e dawng 2000 daram gang na rai myit dai. Hkan nang na lam chye lu hkra, sumpu hte Noa n shani ai sha hkan na rai myit dai. Kaning rai nme law, ndai lam kalang mi muk nanhte n lai yu myit dai, ngu nna masha ni hpe hkang da mu ai. Bai Yawshu gaw, amyu masha ni, Yehowa hpawt ni e nanhte hta mauhpa amu madun na ra ai majaw, nanhte a hkum dai shachyoi shapra da mu, ngu wu ai. Ndai ten kaw na, anhte kahpu kawa hpung up hkra kaw na, nanhte a hkum shachyoi shapra da mu, nga mungga hpe htawn shalai na ten re. Nta ningnan de htawt sa wa sa na re, nga shaloi, jasan jaseng galaw na she sa wa ma ai. Hkungran poi langai mi de shang sa wa na, nga shaloi mung hka n shin ai na gaw kadai n sa ai. Poi lamang mi de e, ningnan i ahkyak ai poi lamang mi de sa sa na law, nga shaloi gaw, hka shin kau, atsawm sha rai na i, masawp masin galaw na shatsawm jahtap kau rai na she sa wa rai nga ai. La ningnan hte hkrum na law, nga shaloi n shakya ai sha wa rim na zawn rai na sa yang gaw, katut na n re. Dai majaw, dai ni gaw anhte 2011 ning, shaning tup Karai Kasang a chyeju hte anhte kawt lai lu sai. Ndai shaning gaw, 2011 ning gaw, shaning dingsa tai mat sai. Lai mat wa sai da, lai mat wa sai, lai mat wa sai nga i, lai mat wa, lai mat wa, lai mat wa sai. Pat shingdang lu ai lam n nga ai. 2011 ning hpe e, chyeju hte nang naw hkrin ya rit law. Tawngban ai law, ngu timung, gade mi chye tawngban, chye tawngban, hkring na n rai sai, lai mat wa sai. Dai majaw, 2012 ning shaning ningnan de anhte shang sa wa na re. Shaning ningnan de shang sa wa ai shaloi, dai ni anhte myit dum ra ai gaw, 2011 ning laman hta e anhte asak hkrung sa wa yang, myit ru ai lam hkrum ai, myit tsang ai lam hkrum ai, kabu ai ten nga ai, hkrat sum ai ten nga ai, myit n pyaw ten nga ai. Hpa baw hte bung a ta nga shaloi, Israela amyu masha ni gaw Egutu mung kaw nna Hkanan mung de shang sa wa na matu, nam mali kaw e shaning 40 ning n-wan hkawm nga ma ai. Dai aten ladaw hta e Karai Kasang a mauhpa chyeju lamik kumla ni hpe law law mu mada ma ai. Hparao hkawhkam a lata kaw na lawt lu na matu pyi gaw mauhpa lamik kumla 10 pyi jan hkra, Karai Kasang gaw Mawshe hpe jai lang na madun dan sai. Dai lam ni hpe Israela amyu masha ni myi chyaw, eyewitness, mu da chyalu re. Israela amyu masha ni hpe Egutu mung kaw na shapraw la ai gaw Karai Kasang hpe nawku daw jau na matu re. Karai Kasang gaw hkrung ai Karai Kasang re. Karai Kasang gaw asak hkrung nna shaga yang htan ai Karai Kasang re. Mauhpa lamik kumla mahkra hpe madun ai Karai Kasang re ngu nna, shi a Israela ni a hkrun lam mahkra hta madun sai. Hka, nam mali kaw e hkun hkraw ai shara kaw e hka hpang gara ai shaloi, Karai Kasang gaw mauhpa lamik kumla hte nlung kaw na hka shapraw ya nna bau maka la sai. Dai hta kaga, shan ra ai law nga shaloi i, shan sha mayu law nga shaloi, hpa baw shapraw ya rai? Up preng ni hpe e gade she sha na, gumhpraw jaw ra n re, manu jahpu jaw ra n re, ya ndai ga gaw anhte manu jahpu n jaw yang lu la i? Hpa n lu la, Karai Kasang hpe hpa n jaw ra ai, nanhte gade she sha na sha mu, ngu na jaw ai. Masha kachyi sha n re, masha sen kru ram ting hpe i, sen kru ngu ai gaw, 7 ning a lahta la ni hpe hti ai, sen 20 ram ting hpe e woi wa ai ndai lam hpe anhte chye lu ai. Israela amyu masha ni gaw Karai Kasang woi awn ai, Karai Kasang a ga madat na hkawm sa sai re, dai na she shani shagu lu na sha na ra rawng ai lam n nga hkra rai na, mana muk hte jaw sha ai. Hkanan mung de shang nna, Hkanan ga kaw na hpa baw rai ta nga shaloi, muk i, dai kaw pru ai hkaulan mam hte e galaw muk 600 shani kaw she, dai prai mat wa ai, dawm kau ya. Dai majaw, 20 ram ting yang woi awn sa wa ai Karai Kasang gaw, Israela amyu masha ni, Yuda ndai nam 4 kaw e gade ning hkawm a ta, 40 ning hkawm ai shaloi, labu mung n chye ai da, kyepdin pyi gaw 40 ning rai yang chye i, n chye ai. Ya ngai kyepdin hpe ahkyak ai ngu na e mari na jawn ai. 2 ning sha naw jawn yang, lahtin baw wa sai. Israela ni hpe e Karai Kasang gaw gade ning ta aw? 40 ning, hka pyi n shin sam ma ai. Rai timung, kyepdin mung n hten, dai hku woi awn ai da e. Daram mauhpa chyeju hte mauhpa lamik kumla amyu myu galaw ai, hkapang lai hpe e kalang ta ga kau na i hkarang shatai na woi hkawm ai. Nawng kyeng hpe dai hku woi lai mat wa, mauhpa chyeju galaw dan ai rai nga ai. Dai shaloi Israela amyu masha ni i ba na rai? Ba ai. Israela amyu masha ni ndai zawn re mauhpa lamik kumla law law mu sai rai timung, Israela amyu masha ni yawng Karai Kasang a ga madat ai shum shadu dam, jahkring jahkring malap ai ra, hpa baw hpe malap ai. Shanhte sha wa ai gara kaw na lu sha rai, sumsing lamu de na mana htu hkrat nna sha taw nga ngu hpe i malap, malap ai. Dai hte maren anhte mung shaning 2011 ning tup lai di wa ai shaloi, nye n-gun atsam, nye marai hte sha lu ai zawn rai na, Karai Kasang jaw ai ngu hpe malap kau ai ten i nga, nga ai. Dai hpe myit anhte hpyi nem tawngban sai. Yu, rai na e, dai aten ladaw hta e Karai Kasang a mauhpa chyeju mu nga ninglen hpa baw galaw sata nga shaloi, Karai Kasang a chyeju hpe malap kau ai. Eyewitness ngu na myi hte chyaw mu rai timung, shanhte Karai Kasang hpe kam na malai, ngai hta shachye Karai, ngai hta Karai shachye hkum du, hkum ku nga na tsun tawn da ai ga nga ti pyi gaw, Arun hpe woi awn shangun nna e, Molek ngu hpara i, i shachyaw, dumsu i sumla hte rai nna, shanhte ja mahkra lu ai hte mahkra galaw na hpa baw galaw ma ai. Ja shachyaw nna e, ja hte rai nna yawng jawm bang na she, ja dumsu kasha shachyaw na dai hpe nawku wa, n mau i? Israela amyu masha ni grai grai ga madat ai shum shadu dam, shanhte du ja ai amyu ngu tsun ai. Anhte Chyum pawng sha ni mung du ja amyu re, dai hpe dum ra. Rai timung, du ja jang gaw hpa baw rai ra? Du ja jang gaw maidang ja ra ai, hpa baw ja ra ai, adup ra ai, adup hkam ai. Ne, Karai Kasang gaw adup ai. Dai majaw, adup hkam ra ai, shaloi she du bai kya wa, Karai Kasang gaw du kya hpe ra ai. Shi gaw, hawke ngu na, yes ngu tsun na ra ai. Dai hku re, dai majaw, Israela amyu masha ni, dai hku rai na, mauhpa chyeju hte anhte hpe woi awn sa wa ai, Israela masha ni hpe woi awn sa wa ai hte maren, dai ni anhte hpe mung, se i, ndai ten kaw na e, anhte hpe woi awn sa wa ai Karai Kasang re, dai majaw, dai aten ladaw ya dai ni anhte ya matut na madat na gaw, Mawshe woi awn ai kaw na, Yawshu bai matut na, Yawdan hka hpe woi rap nna, nga chyu hte lagat jahku lu ai mungdan hte woi shadu na re, dai aten hta e, gara hku rai nna hkyen lajang ma a ta, hpawt ni na mauhpa lamik kumla gara hku galaw ma a ta, ngu shaloi, nanhte a hkum hpe shachyoi shapra da mu ngu, ya ndai ten daw hta anhte hkum hpe naw shachyoi shapra na matu, myit masin hpe tawngban na shachyoi shapra na ai, ya ndai ten hta hkawng dawng shawng naw galaw na, dai kaw na shachyoi shapra ngut nna, chyeju ningnan de anhte matut na shang sa wa ga. Ndai ten hta, anhte myit masin hpe anhte hkyen lajang ga. Kaning mi tup anhte Karai Kasang man kaw, anhte chyeju ni hpe, hkam la lu ai chyeju ni hpe myit dum let, ya ten hta anhte myit masin hpe shajin ga. Buk jang jau, tsinyam hkrum nga ten timung, anhte ning e angwi apyaw hte sha nga lu ai, ndai chyeju ni hpe, anhte gaw hkam la lu ai chyeju ni hpe, ya ten anhte ja ja, anhte chyeju shakawn ga. Karai Kasang a chyeju hpe anhte myit kaw ja ja kabu gara, chyeju shakawn ai hte, ndai kawngdawng de anhte shang wa na re. Anhte langai hte langai hkam la lu ai chyeju, Karai Kasang hpe anhte tang du hkra n lu chyeju shakawn madat ai lam ni hpe, anhte ya rai myit dum sumru ga. Anhte langai hte langai a chyeju ni hpe, anhte myit dum sumru let, Karai Kasang kaw anhte hpyi nem shajang let, anhte Karai Kasang a chyeju shakawn let, ndai kawngdawng de anhte shang sa wa na re. Ngwi pyaw ai a npawt Karai Kasang gaw, anhte ni 2011 anhte yawng hpe lakawn wa zawn, anhte 2012 hpe mung anhte hpe chyeju hte mung lakawn wa na, anhte kam hpa ai hte, anhte ya nga majaw ai shakan 10, anhte ni rau sha jawm hti, Jinghpaw gaw jawm hti de, anhte ni shaning nang hpe rau hkap tau bang na ga. Anhte nau na du wa na hte, anhte shi ngai zawn htum hti ga. Ready? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Happy New Year! Happy New Year to you. Happy New Year to you. Happy New Year to hte awng padang la ga ai hte shakawn shagrau ga. အောင်မြင်သောကြွေးကြော်သံဖြင့် Have made me triumph in your grace. By the power you ordained, you have caused me to walk in victory. By the power of your Spirit within me. So I will sing hallelujah. I will shout, praise the Lord. I will proclaim, Jesus, you are Lord. For you have made me triumph in your grace. You have made me triumph in your grace. By the power you ordained, you have caused me to walk in victory. By the power of your Spirit within me. So I will sing hallelujah. I will shout, praise the Lord. I will proclaim, Jesus, you are Lord. For you are my King, for you are my King, for you are my King, the God I praise. So I will sing hallelujah. I will shout, praise the Lord. I will proclaim, Jesus, you are Lord. For you are my King, for you are my King, for you are my King, the God I praise. Ning ningnan de anhte shang sa wa sai. Rai timung, anhte lama mi malap kau da ma kun e? Israela amyu masha ni Hkanan mungdan de shang sha wa na matu, Mawshe e galai dat ai i, Yawshu gaw Hkanan mungdan kaw e ahkyak dik ai Yawdan hka ngu ai lui taw nga ai. Dai Yawdan hka sinpraw hkran kaw e Shitim ngu shara kaw e shanhte wa but rawng taw sai. Hkanan mungdan de shang sa wa na rai yang, ya, shanhte n mai malap ai langai mi nga, nanhte dum na re. Nambat langai n mai malap ai gaw, nanhte hpa baw da aw, nanhte a hkum shachyoi shapra da mu, shachyoi shapra da mu, hkum shachyoi shapra da mu ngu ai lachyum kaw e, hkum hkrang hpe hka shin kau na sha tsun ai n re. Myit masin mahkra hpe shachyoi shapra kau na hpe tsun ai. Myit masin shachyoi shapra kau ai ngu gaw, manang wa, hpa baw hte bung a ta nga shaloi, hka shin kau sai, jahpawt hka shin sai anhte, rai timung, bungli sa galaw shaloi, manam shakram pai kap wa, n ai. Shani tup hkawm sa shaloi, lera ahtawk waw ahtawk, myit mada ting wa hkra re na, dai hte bung ai. Shaloi anhte a myit masin mung dai hte bung ai. Myit masin kaw san sai ngu timung, hpa baw rai ta, dinghta mungkan ga kaw nga shaloi, ai, dai wa law, dai wa gaw law, nga n re. Tinang n kam hkra timung, manang wa n sa hkra, pawt na zawn amyu myu dai zawn re timung, sa hkra rai jang, galoi rai timung, bai nyip pat mat ai. bai matsat shabat a byin bat mat. Dai majaw gaw, jasan jaseng ai lam gaw, shani shagu jasan ra ai, myit masin jasan ra ai. Dai majaw, hkumhkrang hpe jasan na matu hka shin kau yang ngut ai. Rai timung, myit masin hpe kashin na matu gaw, hpa baw de kashin na rai? Mungga hka de kashin kau ra ai. Mungga hka hte kashin ai shaloi hpa baw tsun na ta nga ai? Manang wa anhte hpe shut ai mara, hpa baw daw, anhte raw kau ya ai zawn, anhte a mara hpe mung raw kau ya mi, ngu nna Yesu tsun ai. Ndai gaw, anhte na myit masin hpe kashin kau ai magam bungli re. Dai majaw anhte 2011 ning shaning tup hta n dum shami, asak hkrung sa wa shaloi, tsawra dik ai manaw manang ni hte e n dum shami rai nna e, ga hte shut kau ai nga na, n myit mada timung i, alai akyang hte rai nna shut ai mung nga rai jang e, n dum shami n kam yu mat wa, n du n dawng ai zawn rai mat, yubak mara hpe gyit hkang tawn da na i, ndai wa hpe ngai n kam yu law ngu, yu dat yang mung myi man gaw hpyu hpyu rai i, amyu myu rai na galaw dan wa rai jang gaw, hpa baw byin ai rai? Gyit hkang tawn da n pyaw ai. Shaloi hpa baw rai ta? Htawra wa n pyaw hta, tinang gyit hkang da jang, tinang grau n pyaw n rai, myit masin n pyaw. Dai majaw gaw, dai gaw matsat shabat re re majaw, dai hpe shachyoi shapra kau na matu, nanhte a hkum jasan jaseng kau mu. Hpawt ni e mauhpa lamik kumla nanhte mu na matu re. Dai ni anhte shaning ningnan de shang ai shaloi mauhpa lamik kumla i mu mayu ma rai? I mu mayu ma rai? Mu mayu jang, ndai myit masin kaw e, manaw manang ni a lapran kaw, kaning hku lapran kaw, kanu kawa, kahpu kanau, kashu kasha lapran kaw e, n dum shami i, hpung woi hte hpung masha lapran kaw shada da i, ndai zawn re gyit hkang da lam lama nga jang, Madu Yesu maning tsang hta ya jang, anhte mara dat kau ra ai. Dai gaw tinang hkum hpe shachyoi shapra re. Shachyoi shapra ngut ai hte shanhte hpa baw galaw ma ta nga yang, Israela amyu masha ni gaw, dai Shitim mare kaw i wa but rawng taw nga kaw na, gara de shang sa wa ma ta nga shaloi, 3 ya tup dai kaw hkring ma ai. Hkring ngut ai hte hpa baw galaw ma wa rai? 3 ya na sai, myit masin hpe nanhte shachyoi shapra mu, hkumhkrang hpe shachyoi shapra ngut sai nga jang e, masha kaba ni gaw, woi awn ai ni, dai masha hpawng de ga sa wa nna, instruction sa jaw ai, sa matsun ai, gara hku matsun ai ta nga shaloi, kai, ya Yawdan hka anhte rap sa na re. Shaloi, Karai Kasang a sakse sumpu hpai ai Lewi masha ni hkinjawng agyi ni shawng i, shawng sa na, nau mung shum htep mu lu, dawng gade da, 2000 gang ra ai. Sakse sumpu hte e, Israela amyu shawa masha ni hkan ai gaw gade gang ra da aw? Dawng 2000 gang ra ai. Dai hku rai nna, htep htep mung n mai sa ai, dai hku rai nna, hkan sa mu. Shaloi, dai hkan sa shaloi, Israela amyu masha ni kaw na, hkinjawng agyi ni sakse sumpu hpai ai ni gaw, Yawdan hka kaw e kabye dat ai hte, hpa baw rai na rai? Hka gaw, Yawdan hka gaw, ntsa de e i, ntsa de e bai nhtang lung mat wa, lui lung mat ai zawn rai na she, pum pum, dai hku rai na, wa rai sa. Ndai maga de gaw yawng hkyen mat wa. Htaw nawng i, panglai chyasi i, nawng de yu wa gaw hkyen mat wa. Shaloi, galoi mung shanhte kalang pyi n lai yu ai hka re dat ai. Shanhte kalang pyi n hkawm yu ai hkrun lam, hka ntsa hku shanhte hkawm taw nga, rai timung, hka kata hku shanhte galoi n hkawm ai. Hka kata ngu gaw hka nga sai ni? Nga sai. Hka kata kaw hkarang tai mat wa, hkarang hku rai na hkawm mat wa ai. Hpa majaw dai hka hpe, hka gaw dai hku byin mat wa ai. Karai Kasang shi nan jahkyet kau ai. Dai majaw Karai Kasang shi nan jahkyet kau gaw, dai sakse sumpu gaw gara kaw wa du taw nga ai? Yawdan hka ka-ang kaw e Israela amyu masha kata kaw na hkinjawng agyi ni nan i, ndai Lewi masha ni nan dai hpai shaloi, dai kaw wa tsap taw nga shaloi gaw, dai hka gaw ntsa de jahtai hpe i, gara hku di dan ai, gun kau ai zawn ai na, dai hte lung mat wa sai, ndai hkarang tai mat wa, mau e. Dai kaw e Israela masha ni n mai malap nang e mying tsun ai. Israela amyu masha ni kaw na marai lakung myu gade lahkawng, myu gade rai, myu lakung 12 kaw na, nanhte myu lakung 12 kaw na selected, grau ram ai marai gade da, 12 lata. Dai ni gaw hpa baw galaw na ta nga shaloi, Yawdan hka hkyet mat wa ai shaloi, dai sakse sumpu hpai ai ni i, tsap ai shara kaw na lungdin, lungbawng nga tsun ai, lungbawng kaba pa grau n-gun ja nan re i, ya nang gaw rai jang gaw, asa, hpa baw da, asa shaw yu zawn re shan re grau n-gun ja, dai zawn re lata na ya, dai hpai shangun na, gade da, lungbawng 12 hpai ra ai. Kachyi sha hpai gaw n mai na ra nga, dai majaw grau kaba hpai, hpai na she, gara kaw wa re ta, shanhte wa but rawng na shara i, kyem wa galaw shara kaw e, dai kaw e lungbawng gade da, 12 wa sumpum na, dai kaw monument nga tsun ai. Monument nga gaw hpa baw rai? Masat shadaw wa galaw ma ai. Hpa majaw galaw rai? Htawm hpang de ndai hpa majaw taw nga ta nga, Karai Kasang gaw Yawdan hka hpe jahkyet kau nna Israela masha ni hpe e woi shalai wa masat kumla re ngu chye na matu re ai. Dai masat shadaw galaw ai ngu ai, dai galaw na matu re. Israela amyu masha ni dai lungbawng 12 n mai malap ai. Ya myit ngai tsun ai, nanhte malap da langai mi nga kun, ya shaning ning nanhte i shang ai rai? Shang sai. Anhte Israela masha ni lungbawng n malap ai hte maren, gara kaw na hta ra rai? Hkakang kaw na, hkakang ngu gaw ndai 2011 ning kaw na, 2012 ning de rap wa ai ten hpa baw rai? New Year Eve worship service re. Dai ten hta n mai malap ai sha, hta bang dat na, lama mi i nga, hpa baw rai? Karai Kasang a matu sakse e tai taw nga na matu hpa baw rai na rai? Lungbawng hta bang ra ai. Dai ni anhte na sumpu gaw lungbawng i rawng ai rai? Rawng ra ai. Israela masha ni n mai malap ai tsun ai hte maren, dai ni dai anhte sumpu kaw Karai Kasang bang tawn da lungbawng nga ai. Dai Israela ni hpai ai lungbawng gaw shanhte adup la n re. Karai Kasang shi hpan tawn da lungbawng dai hpe hpai na, masat dingsat a matu re. Dai ni Tokyo Jinghpaw Wunpawng buga hkalup nawku hpung masha ni yawng hte ya nawku htingnu ra taw nga ai. Lai wa, htawm hpang de anhte a kashu kasha ni, Japan mungdan gaw Jinghpaw Wunpawng sha ni ngu ai, anhte na kaji kawoi ni le, hpungtau tu awng ni, hpungtau hka li ni, hpungtau hpawn hka li ni da lo, nga i, dai ni woi kaman na, hpungtau bawk di ni woi kaman na, salang htoi naw ni woi kaman na, hpa baw galaw da ma ta? Nawku htingnu woi jaw da ma ai. Htawm hpang de generation by generation gaw, moi anhte na kaji kawoi ni le, ndai kaw e, Tokyo mare kaw e, nga lai wa nna, Karai Kasang a mauhpa chyeju hkam la na ndai, i, ndai zawn e masat dingsat, Karai Kasang a matu monument i masat htingnu galaw da ma hka ngu ai hpe, yawng hte generation by generation tum nga na matu ndai galaw ra ai. Dai majaw, dai ni anhte n mai malap dik ai gaw, dai ni anhte na sumpu kaw hpa baw Karai Kasang, hpa baw lungbawng bang da rai. Ndai hpe anhte Tokyo Jinghpaw Wunpawng buga hkalup nawku hpung de gaw gap sa wa lam hta e, dai kaw e, Karai Kasang a matu monument byin tai hkra rai nna, sak nawng na matu re. Dai majaw gaw, ndai ten ladaw hta e anhte, dai chyeju Israela amyu masha ni n malap ai sha rai na, dai galaw tawn da gaw, dai ni du hkra nga ai, nga na Chyum laika kaw rawng ai le. Dai majaw, dai ni du hkra nga ngu lam, byin wa na matu htawm hpang de anhte shamu shamawt ai, anhte saknawng tawn da mung, htawm hpang de dai ni du hkra nga nga ai, anhte na chyi woi chyi wa ni le, dai hku rai na she i, anhte na kawoi du ayun mung lawm ai da lu, nga, nai hku rai nga ai. Hpa majaw rai ta nga, dai ni mu na matu ahkyak dik htum, dai ni anhte galaw ra ai. Dai majaw, hkam la ai kaw na Karai Kasang a matu anhte saknawng ai lam hpe mung woi galaw na re. Nawku Htingnu gaw gap komiti hpawn rai nga ai. Anhte kahpu kawa, anhte na ji dwi, ngaw lang bawm zum nan woi hta sai re da nga ai. Dai hku na wa na nga. Dai a matu dai ni anhte kra wudi na rai. Saknawng na. Ya tsun ai gaw, htawm hpang de generation gade shaloi maumwi hkai na matu lai i, ndai tsun ai ga, dai wa nan shi hpawn re da lu, dai rai nga. Dai majaw, dai a matu gaw, Karai Kasang a matu anhte jawm saknawng ga. Dai na, shaning ningnan de, chyeju ningnan de, shang sa wa ga. Shaloi Karai Kasang a Israela amyu masha ni, Karai Kasang a ga hpe madat nna sa wa shaloi, chyeju hte hpring tsup nna, mungkan ting hpe e ninghtoi jaw lu ai zawn i, nga ai shara shagu kaw e, gara hku rai sa ta nga yang, lani hte lani mai kaja lam hta sut sut, sut sut, sut sut rai na, rawt jat wa ai masha a ningmai ntai sha abaw tai ai amyu, woi shabyin ai hte maren, dai ni Karai Kasang a chyeju hpe anhte jawm hkam la nna, 2011 ning hpe e kawt lai kau sai majaw, dai a masat dingsat hku na anhte gara galaw na rai, lungbawng ni hta bang ngu gaw, Karai Kasang a matu lungbawng kaja ya bang ra na re lu yaw, lungseng tawng ni bang na hpe tsun ai ga ra nga. Dai hpe e hta bang nna, Karai Kasang a monument hpe anhte gaw gap let, sumsing lamu Karai Kasang Wa kaw na shaman chyeju hkam la lu ai ni, 2012 ning de anhte shang sa wa ga, ngu nna e, asak hkrung ai mungga hpe ndai hte hte e, n-gun jaw let hpungdim dat ai hku re, mungga madat ni yawng a ntsa hta Karai Kasang kaw na chyeju hte hpring tsup nga mu ga law. Mungga shalai ya ai sara hpe, chyeju kaba sai hku re.